ドアが閉まりますからご注意ください。次は二俣新町です。The next station is 二俣新町。
The next station is 二俣新町。電車が揺れますのでご注意ください。お立ちのお客様はつり革、手すりをお下げください。We will be changing to another track. If you are standing, please hold on to a hat strap or rail. 次は南船橋です。The next station is 南船橋。The next station is 二俣新町。The doors on the right side will open. Please watch your step when you leave the train.ドアが閉まりましたらご注意ください。